Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи управленийӗ шыравпа хӑтару службипе пӗрле ҫуллахи ӗҫне пӗтӗмлетсе умри тапхӑра мӗнле хатӗрленсе ҫитнине тӗрӗслерӗ. Хӗллехи вӑхӑтра инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлма эпир пур енлӗн хатӗр, терӗҫ унта ӗҫлекенсем. Ҫуллахи япала костюм, гидравлический костюм, гидрокостюм шутланать. Мӗншӗн тесен ун витӗр ҫын водолаз йӗпенет, а кайла сивӗ тухмасть унтан, ӑшӑ тӑрса Ҫавӑнпа вара водолаз пирӗн шӑнмасть вӑл. Хӑйне питӗ лайӑх туять шыв айӗнче. Ҫавӑн пекех пирӗн хӗллехи костюм пур эпир кӑна хӗлле тӑхӑнать. Аялтан вӑл ӑшӑ тумтир тӑхӑнать. Вара ун хыҫҫӑн ҫак костюма вӑл тӑхӑнать. Вара шыв кӗмест ун ҫине и нумай вӑхӑт хушши шӑнмасӑр ӗҫлеме пултарать. Шыв айне анакан ҫӑлавҫӑсен пуян автомобилӗнче темӗн те пур. Ытлашши пӗр япала та ҫук. Тарнӑша тата мӗн чухлӗ сывлӑш юлнине кӑтартакан прибор ҫирӗплетнӗ питлӗх, баллон, вӗрен, хунар, ҫӗҫӗ. Ӗҫе ҫӑмӑллатакан ҫӗнӗ хатӗрсем туянсах тӑраҫҫӗ. Хӗллехи тапхӑрта нимрен ытла юрӑхлӑ техника та, аэроҫуна, юр тӑрӑх ҫӳремелли тата ҫул ҫук вырӑнсенчен хӑраман транспорт тӗллеве пурнӑҫлама хатӗр. Патруль ятлӑ аэроҫунана пӗлтӗр кӳрсе килнӗ. Ҫак хушӑра тикӗс пӑр тӑрӑх сехетре 130 ҫухрӑм таран хӑвӑртлӑхпа вӗҫтерсе пыма пултаракан техника ҫӑлавҫӑсене самай пулӑшма ӗлкӗрнӗ. Юр тӑрӑх ҫӳрекен тата тӗрлӗ аварире инкеке лекнисене хӑтарма ҫитекен машина та ырӑ сӑмаха тивӗҫ. Нуша тӳснисен пурнӑҫне ҫӑлма тем те пур, анчах ҫыннӑн хӑйӗн тимлӗхӗ чи шанчӑклӑ хӳтлӗх. Хӑрушӑ вырӑнта шыва путакансем ҫаплах нумай-ха. Ун пек лару-тӑрура ҫӑлавҫӑсене ҫӗнӗ йышши сканер пулӑшать. Ҫынсем шырама кайсассӑн эпир сразу тупаймастпӑр ҫынсене ӑҫта выртнине. Вара эпир ҫак сканерпа кимӗ ҫине ҫаксаратпӑр та пирна шыраса ҫӳретпӗр. Вара вӑл веҫех кӑтартать, ӑҫта мӗскер йывӑҫ выртать, ӑҫта если ҫавӑн пек ҫын пек мӗлке выртсассӑн, вара эпир ӑна ҫав вырӑнта шыратпӑр та вара тупатпӑр. Вӑтам шкулсенче, ытти вӗренӳ заведенийӗсенче пӗрмаях калаҫусем, ӑнлантарусем ирттереҫҫӗ пулин те статистика савӑнтармасть. Пӗлтӗр ҫулла 22-н путса вилнӗ. Улатӑр районӗнче кӑҫал вот путса вилнӗ Сӑр шывӗнчен хӗрачана туртса кӑларнӑмӑр. Атӑлта ытларах ҫак пулать тата нумайӑшӗ пулаҫҫӗ шыва кӗме хатӗрлемен вырӑнта. Вӑл ытларах пирӗн районсенче. Ҫавӑнпа та каласшӑн, район ертӳҫисене ытти ҫакӑн пек вырӑнли ертӳҫӗсене хӑйсен территорийӗнче, хӑйсен лаптӑкӗсенче ҫавӑн пек шыва кӗмелли вырӑнсем пулсан вӗсене хатӗрлемелле пирӗн служба водолазсем пырса тӗрӗслесе кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтрӗ, юханшывсемпе пӗвесене тӑватӑ-пилӗк сантиметр таран ҫӳхе пӑр витрӗ. Анчах ун ҫине кӗме, вакӑ касма иртерех-ха. Ан васкӑр тархасшӑн. Кӑштах пӑр ҫирӗплентӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫине, аслисем ҫине пӑхса ачасем те пӑр ҫине тухма пуҫлаҫҫӗ. Ӗнер эпир инспекторский группӑна ятӑмӑр кунта Шупашкартах залив ҫине. Ҫавӑнта кӑлараҫҫӗ пулӑҫсем, ҫынсем ӗнтӗ, аслӑ ҫынсем. Юнашарах пӗчӗк ачасем пӗрремӗш пӑр ҫинче чупса ярӑнаҫҫӗ. Пурӗ пур ҫӗрте те пӗрешкел мар. Пулӑҫсем вӗсем майӗпен майӗпен тухса лараҫҫӗ пӑр ҫине, ҫак ҫӳхе пӑр ҫине. Ачасене вӗсем чупаҫҫӗ, инкеке те лекме пултараҫҫӗ. Инструктаж ирттерчӗҫ, техника хӗле хатӗррине тӗрӗслерӗҫ. Йӑлтах йӗркеллӗ. Хамӑрӑн тимлӗрех пуласси ҫеҫ юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Валентина Алексеева, Виктор Степанов.